Somi Debbarma, bono sir chwngno borom rinai best bai. Nwng hai kwrwng khlai chwng buino phwrwngwi mannai. Omo hai khlai chwng bwkha bai ma swrwngnai. Hingkhe jekunu swrwngmani chikon kotor hwnwi kwrwi chwng rwngmani bisingtwi chwng bwswk kwrwng kukni man. Omo se chini bwkha ma tongnai. Aboni bagwi tabuk chini swrwngnairok tini oro tam tam phwrwngjaknai, chini swrwngnai, phwrwngnairok tongnai. Phwrwngnairokni je 45 days, o 45 days o chwng tam tam swrwngwi chwng kwrwng kukwi mannai, abo chini bwkha kaisa uansukmung tongna nangnai chini je swrwngnairokbo. Amo hai kheno chwng bwskango teibo chini industry department, chini Honorable Deputy CM ni bwkhaktwi kwbangma initiative nai tongo, jahate chini bini industrial ni department bwkhaktwi chini lukurokno tamo khlai sep riwi career swnamwi man, chini Tiprasani baniyano tei phologwi man, chini kami amchaini je mane baniya khlaina sep maya rokno bahai khe sep riwi man, chini Honorable Deputy CM bo uansugwi samung khlai tongo. Omo hai kheno tini workshop ni bisingtwi tini chini je oro swrwngna phainai chini lukurokno sep manmani bagwi ang bo belai kheno khatungma tei tongthokmani bisingtwi chini TTAADC hapangno hambai rio. Tamo khe omo hai kheno bwskang jorao bo teibo kaham sep mana nangthung. Eba chwng sep rinani bagwi chwng bwskango teibo chaitok lai tongo. Omo simiya chini bwrwi rok omo hai khe bwrwi wngthung, chini sikla youth rok wngthung je baniya khainani muchungnai, baniya khainani bwkhago sep maya wngtoni, bono bai kwbangma initiative nawi tongo TTAADC hapang. Amo bagwino specially chini bwrwi rokni bagwi bo tangnani, luknani, kwbangma wanani, kwbangma swrwngnani, omo hai khlaiwi bwskango bo teibo sep rinani bagwi chwng initiative nai tongo, jahate chini kami kami amchaio teibo baniya pholokjagwi, jahate chini income source rok chini borok rok thani wngnani wngthung, omo hai khlai bwskango chwng teibo samung khlai tongo. Aboni bagwi tini chini oro swrwngna phainai, chini je swrwngna phainai je oro sokpaijak rok, borokno haino hai ang puila swkang kha khamya pharo, norok tini je oro phaimani omo bwkha bai khlaiwi thangdi, swrwngwi thangdi, jahate norok rwngmani pore norok omo ta uansuk je ang 1500 eba 5000, 3000 rang manani bagwi swrwngo, omo ya. Omo just nono honor khai nini honorarium rimani si. Kintu main hingkha khe nwng swrwngmani bisingtwi kwrwng wngwi nini sakni bagwi bo nwng income khlai mannai, nwng buino bo nwng phwrwngwi nwng buino bo income khlai mannai. O bwkhao chwng naharwi bwskangni je naharmungno bwskango himwi thangkha hinkhe chwng salsa nini bo kaisa success wngnai, buino bo nwng success khlai mannai. O bwkha bai chwng bwskango ma holainai. Training chengjagwi rimani salo phai manjak phaijak chini Honorable EM borom gwnang Sir Suhel Debbarma, tai chini aro phai manjak phaijak chini Baijalbari sub zonal ni officer borom gwnang Drobo Debbarma, tai South Arsighat ni chairman borom gwnang Somit Debbarma, tai joto panchayat ni phai manjak phainai chairman tai swrwngnai tai phwrwngnai rokno hambai rwo. Ang slai swkang sai thangnai rok jotono sai thangkha je 45 din training khlaiwi o je rang kisa misa mana bagwi simi norok training khaikhe wngla. O training khaimani bisingtwi norok nokni bobishoto teibo kaham khai rwngnani ba buino phwrwngnani. Chwng tini oro training khlai rinani bagwi, phwrwngnani bagwi master malaya, onek ma rwdok laikha. Tangwi hingke chini o amchaio amo hai swrwngjak rok kwrwi. Bwskangni salo chini ADC hapangni hoite teibo training ni bagwi jaga jaga khlaijaknai, omo to sudu Amparao simi se khlaijago. Bwskangni salo hoito ba 17 ta panchayat ni bising 17 ta training center wngwi mano. Aphuru rogo norok tabuk kaham khe monojog ri swrwngwi thangkha hwnkhe norokno phwrwngwi manani chance manai. Chwng chini jibono income khlainani ba ban tongwi thangnani chakri simi option. Kwbangma lamani bisingtwino chwng chini income ni source rutugwi mano. Aboni bisingo omo bo kaisa wngwi mano, o wani samung khainani. Amo chwng income khainani lama wngmano, tei ekdigi hwnkha hwnkhe chwng wani manwi. Tabuk jemon botol hindi, nini plate rok ni jebang swnamwi mano wa bai. Omo hwnkha hwnkhe plastic ni slai kaham, plastic to abo tai wngwi thangmaya jak, poribesh nosto khlaisio, plastic ni manwi joto use khaio, abo khibi rimani pore poribesh nosto wngo, ha nosto wngo. Tobe o wani manwi hwnkha hwnkhe omo chini poribesh ni bagwi bo kaham wngnai, aboni bagwi chwng omo hai samung rokno monojog ri swrwngkha hwnkhe ba chawano.